Nyob zoo ib tsoom Hmoob nrog rau tsoom zoo phooj ywg nyob thoob plaws ntiaj teb. Ua tsaug ntau hmo no nej tig rov los mloog thiab saib phab loj xwm neej neeg. Ntawm no yog phab loj xwm, kuv yuav muab xov xwm thiab tham pauv tswv yim rau nej txog ntawm qhov se los yog tariff uas teb chaws Amelikas nce rau Suav av loj li 145 feem pua, ua rau Suav kuj tsis muaj txoj hauv kev taug, Suav kuj npau taws, Suav kuj hais tias yog tias nej teb chaws Amelikas nce se siab npaum ntawd rau peb ces peb yuav nce ib yam rau nej thiab. Ces yog ntawd Suav thiaj nce 125 feem pua rau Amelikas cov lag luam Amelikas xa mus muag rau teb chaws Suav thiab. Ib yam li uas Suav cov lag luam Suav xa tuaj rau teb chaws Amelikas no thiab. Yog li no, qhov no ces thiaj li hu tias trade war between China thiab USA. Yog li no thiaj li nim no uas lub lim piam tas no hauv teb chaws Amelikas no tus tuam thawj tswj Donald Trump thiaj li xa nws ob tug neeg sawv cev mus ces lab cas nrog Suav nyob rau tim Switzerland. Yog li Suav av loj kuj xa tau ob tug neeg tuaj ces lab cas nrog teb chaws Amelikas nyob rau Switzerland ib yam li thiab. Ntawm nyob rau Suav teb ces Suav tus tuam thawj tswj xa nws tus vice premier, yog muab txhais rau teb chaws Amelikas no ces tias yog tus vice president nrog rau ib tug sawv cev Suav av loj thiab. Dhau ntawd hauv teb chaws Amelikas no ne, Donald Trump ho xa leej twg? Donald Trump kuj xa nws tus Treasury Secretary lub npe hu ua Scott Bessent nrog rau ib tug sawv cev lub npe hu ua Greer thiab. Thaum lawv mus sib tham tau nim no ob hnub nkaus xws li lub 5 hli ntuj vas thib 10 thiab lub 5 hli ntuj vas thib 11, sib tham rau hnub vas ntxawm vas thib ob hnub nkaus mas tham tiav. Tiam sis xav pej xeem huab hwm nrog rau ob lub teb chaws xav tias tej zaum lawv yuav tham tau ib co lus tseem ceeb dab tsi, tiam sis qhov tseem tseem ceeb lawv tham tau ntawm ob hnub ntawd ces txhais tau tias qhov thib ib ces nim no Amelikas hais tias Amelikas mam txo ntawm qhov 145 feem pua ntawd los ua 35 feem pua lawm xwb rau Suav them, yog Suav xa Suav cov lag luam tuaj nkag rau teb chaws Amelikas no. Ho ntawm Suav los Suav tsuas cog lus tias yog tias Amelikas xa Amelikas cov lag luam mus rau Suav teb, Suav yuav nim no nce se txog li 10 percent lawm xwb thiab no. Ces qhov no yog ob nqe lus tseem tseem ceeb xwb, tiam sis tseem muaj lo lus hais tias nim no yuav muab 90 hnub rau lawv los pause qhov no me ntsis. No ces cia ua txhais tau tias muab 90 hnub los yog peb lub hlis no rau ob lub teb chaws los xav cov lus thiab cov nqe lus no thiab seb puas yuav pes pais tau yog raws li kev xav ntawm kuv na. Tsis tas no, tam sim no hauv teb chaws Amelikas no muaj ntau lub company lawv hauj lwm kuj slow down lawm vim tias cov neeg ua cov product uas muag mus muag rau Suav teb chaws no los nim no Suav tsis txais lawm ces yog li no tsis muaj chaw xa mus muag cov khoom no lawm ces kuj ua rau ib co company nyob teb chaws Amelikas no lawv kuj yuav tau lay off lawv cov worker lawm thiab. Kuj ua rau cov pej xeem huab hwm nyob teb chaws Amelikas no kuj tsis muaj noj muaj haus, lawv kuj coom tim hnyav kawg nkaus thiab. Ho tsis tas li ntawd rau tim Suav teb los yog vim hais tias Suav tsis ua Suav cov product tuaj xa mus teb chaws Amelikas no ces kuj ua rau Suav cov pej xeem huab hwm los tub ncua hauj lwm lawm thiab. Ces yog li no kuj muaj teeb meem, ob lub teb chaws kuj muaj teeb meem tib yam thiab. Yog no npam kawg qhov uas ob lub teb chaws no los ces lab cas mas tsuas yog ib qho xuaj khau los ib qho temporarily xwb. Yeej vim tias lub sij hawm no nim no Suav cov khoom uas Suav xa tuaj es npaj tso rau nram ntug Nab Thab Les yuav xa tuaj rau teb chaws Amelikas no los tseem nyob rau cargo. Ho nyob li Amelikas cov uas npaj yuav xa mus rau tim Suav los tseem nyob rau cargo xwb tsis tau xa mus li thiab. Ces yog no raws li kev to taub mas yog ob lub teb chaws no nkawd thiaj los mus yuav tsum los mus sib tham qhov tias kom nkawd los agree rau ob qho raws li nkawd tau ces lab cas ntawd xwb. Ces kuv ntseeg tau hais tias tom ntej no thaum muab cov cargo nyob rau nram ntug hiav txwv Amelikas cov los xa mus rau tim Suav, Suav cov los xa tuaj rau Amelikas no tag lawm, thaum xa tag lawm tej zaum ob lub teb chaws no nkawd kuj yuav pauv tswv yim mus rau lwm yam los peb tsis paub thiab, tab sis qhov no peb mam soj thiab mloog rau yav tom ntej. Tiam sis kuv muab los tham ib qho a thib npais kom tob tshaj ntxiv thiab. Nyob li tam sim no cov uas tu dej num tsis muaj ua na, ces yog cov truckers, cov truck driver uas nws thauj cov cargo uas li nej pheej pom thauj tej lub ntev ntev ntawd rau tom tej highway tej no na yom. Cov feem ntau yog nej mus kev deb ces nej pom cov truck uas thauj cov no na, cov no ces yog cov khoom uas tuaj txawv teb chaws tuaj feem ntau. Ces ib co ntawd ces kuj yog cov tuaj rau tim Suav tuaj thiab. Ces yog thaum tsis muaj cov no tuaj lawm no ces txhais tau tias cov trucker, cov truck driver no los yuav tsis muaj dej num ua lawm thiab. Dhau ntawd mus, nyob li cov neeg mus ua hauj lwm rau cov manufacture company ua tej khoom yuav xa mus rau tim Suav teb ntawd los thaum yog Suav tsis yuav lawm thiab tsis xa, Amelikas tsis xa mus rau tim Suav av loj lawm ces cov neeg no los yuav tsis muaj dej num ua lawm thiab. Yeej vim lo lus Amelikas tias yuav tsum muaj supply thiab demand. Nyob li tam sim no tsis muaj qhov demand lwm lub teb chaws tuaj los tim Suav av loj tuaj lawm ces yog no yuav tsum tsis muaj supply lawm. Ok, vim hais tias yog tsis muaj neeg yuav lawm na ces yuav ua tej supply no los tsis muaj neeg yuav lawm no ces npam kawg cov hauj lwm no yuav slow down. Thaum kawg cov company no los yuav tau muab shut down los muab kaw tib yam thiab. Ces thaum twg, thaum kawg nej leej twg yog cov txom nyem, yog cov pej xeem huab hwm nyob rau teb chaws Amelikas no zoo li koj thiab kuv peb cov no ntag no na. Ho nyob li Suav teb los tib yam thiab, cov neeg uas yuav ua cov dej num ntawd los yog thaum muaj cov teb chaws tsis txais cov khoom no lawm ces lawv yuav tsis muaj dej num ua lawm thiab vim tias tsis muaj neeg yuav lawm ne yog puas yog? Ok, ces yog cov production worker los yuav tsis tau dej num ua lawm thiab. Tsis tas ntawd, cov neeg ua hauj lwm rau nram nab thaj les nyob rau Suav sab teb chaws nrad los yuav qhaj dej num lawm thiab. Ho cov trucker uas cov truck driver uas no thauj cov cargo no mus rau ub rau no thoob plaws Suav teb los cov no los yuav tsis tau dej num ua lawm thiab no na. Ces thaum kawg ntawd, nim no nws kuj yuav nyuaj rau ob lub teb chaws. Yog li no thaum kawg Suav av loj los tsis muaj choice, ho nim no teb chaws Amelikas los tsis muaj choice, ces yog no nkawd tau los cem lab cas kom nim no yuav tsum rov qab muaj kev qhab khais sib pauv mus los no kom ob lub teb chaws cov neeg cov pej xeem huab hwm thiaj muaj dej num ua. Ces tam sim thaum kawg los sib tham raws li peb paub mas yeej paub tias tham tsis haum na, tiam sis yeej vim hais tias lawv tseem muaj cov cargo nyob rau nram ntug nab thaj les uas cov twb npaj tau yuav muab ship tawm. Es txij li thaum Amelikas ho hloov Amelikas txoj cai hais tias yog li no ces yuav nce se cov tariff no sav hnyav rau Suav teb lawm. Ces Suav los kuj nce hnyav rau Amelikas thiab, ces thaum no thiaj muab pause tau ib nyuag ntu no lawm thiab os. Ces tam sim no thaum nkawd sib tham haum sib cem lab cas haum los mus los npam kawg nim no thiaj muab txo los mus rau tias ok, yog li no cov Suav cov tuaj muag teb chaws no ces Amelikas nce nim no 30% rau lawm. Yog no Amelikas cov xa mus rau tim Suav ces yog 10%, ces yog qhov no. Ces kuv ho tham txog hais tias txawm agree los mus li no los tom ntej no tseem muaj teeb meem qees thiab, yeej vim hais tias nyob li piv txwv hais tias Suav qhov khoom peb cov neeg Amelikas no ib txwm mus yuav yog yav tas los lawm yog nws cost los yog raug nqi li 100 dollar. Yog tias nce 30% lawm ces txhais tau tias qhov khoom ntawd nws tsis yog 100 dollar li yav tas los lawm, nws yuav yog 130 dollar lawm vim nce 30% ntxiv lawm ne yog. Ces 30% ntawm 100 dollar no ces yog raug 30 dollar os, ces txhais tau hais tias lawv yuav mark up qhov price instead of 100 dollar nws yuav yog 130 dollar rau peb them lawm. Qhov 30 dollar tshaj no mas yog qhov muab los cover rau qhov se uas nim no Amelikas nce rau Suav os. Es qhia kom peb to taub li ntawd. Ces kom peb txhob cia siab tias yog nce rau Suav xwb na, nce rau Suav tab sis Suav muab Suav qhov price los mark up lawm li 30% ntxiv los yog 30 dollar ntxiv lawm. Ces yog no kuj yuav tsum yog 130 dollar rau peb them lawm yog puas yog? Ces nyob li ntawm uas piv txwv li Amelikas qhov na Suav kuj muab txo rau, muab nce rau 10%, 10% ces yam khoom hais tias 100 dollar no ces nce 10 dollar ntxiv lawm thiab no na. Ces muab piv txwv li ntawd rau peb ib tsoom mloog thiab tsoom saib no kom tau taub hais tias yog vim li cas lawv thiaj muaj qhov trade war no, no ces yog zoo li no. Txawm yog zoo li no los, es txawm hais tias muab txo los mus li no lawm los twb tseem yuav muaj teeb meem qees rau yav tom ntej. Yeej vim hais tias koj kuv peb yog cov neeg nyob pej xeem nyob rau lub teb chaws no peb yog tus yuav them cov nqi no no na. Ces txhais tau li cas qhov no kuj yuav rov qab los muaj teeb meem rau peb lawm yog. Yog lawv ua li no no mas yuav tsum yog lawv nce nyiaj lawm rau peb lawm no ces kom muaj qhov justification los mus rau nim no qhov tias lawv nce se li ntawd los lawv nce peb nyiaj tsim nyog lawm thiab. Ho yog lawv tsis nce peb nyiaj no ces Thaum kawg koj kuv peb yog cov yuav txom nyem. Cov billionaire yog cov lawv tsis muaj teeb meem nyiaj txiag na, tab sis cov txom nyem li koj thiab kuv peb cov no ntag na ib tsoom Hmoob sawv daws, peb yog cov txom nyem ces yuav yog peb muaj dej num zoo ua, peb tsis muaj dej num zoo ua ces thaum kawg peb yuav txom nyem thiab peb yuav yuav tsis tau dab tsi siv li yav tag los lawm thiab no. Ces qhov no yog yuav poob los mus rau cov pej xeem li koj thiab kuv peb yuav nyuaj siab nyuaj ntsws ces yog qhov no. Tiam sis ntawm kuv tus kheej mas kuv ntseeg tias qhov no yog ib qho temporarily rau teb chaws Amelikas thiab saum av loj los ces lawv cam li no xwb os. Tom ntej no mas kuj tseem tsis tau paub meej hais tias saum av loj puas yuav agree li no thiab, rau qhov tias saum av loj cov lag luam tuaj nkag rau teb chaws no mas lawv nim no tus tuam thawj tswj los hauv teb chaws Amelikas muab nce siab tshaj rau lawv no ces qhov no kuj tsis paub tias yog li cas. Ces peb mam soj qab mloog mus dhau ntawm 90 hnub los peb lub hlis tom ntej no thiab seb lawv yuav cev laj cas tshiab no yuav yog li cas thiab. Cov detail uas lawv agree no lawv twb tsis kam muab los tham rau peb cov pej xeem huab hwm kom peb hnov thiab kom peb to taub na, ces txhais tau hais tias qhov ntawd yog qhov closed door policy lawm xwb, lawv tsis tham rau peb cov pej xeem huab hwm paub. Ces txhais tau hais tias lawv yeej tseem tsis tau tau txaus siab qees na. Thaum dhau 90 hnub no lawm mas Suav los Suav yuav muaj Suav tswv yim hais tuaj, ho Meskas los Meskas yuav muaj Meskas tswv yim hais tuaj, ces thaum kawg tej zaum ob lub teb chaws no kuj yuav cev laj cas tsis haum los kuj tsis paub thiab. Tab sis cia qhov no rau peb soj ntsuam rau 90 hnub tom ntej no ntxiv seb li cas, yog muaj xov xwm li cas mas rov qab muab tham rau nej mloog na. Ces qhov ib kuv tham txog ntawm cov se lag luam los yog cov tariff no ces muab tham li no rau nej paub li no xwb. Tiam sis qhov thib ob yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas nws yuav muaj teeb meem rau koj thiab kuv peb cov no no ces yog ib qho no ntxiv thiab os. Nyob li tam sim no ces Donald Trump no mas nws yog ib tug neeg tus coj tus cwj pwm tias nws xav hloov siab hloov ntsws li cas thaum twg ces nws hais ces nws ua li ntawd xwb no ces ua rau peb twm tsis tau nws tus kas moos hais tias nws yuav leb mus li cas rau yav lub neej pem suab. Tiam sis tam sim no na, tam sim no ib qho loj tshaj plaws ntawd ces li nej to taub ntawd lub vij tas los lawm ntawd Donald Trump kuj pib mus travel mus rau yav East ntawd. Ces yog li no, raws li to taub mas nws mus ncig rau Saudi Arabia tas ces nws kuj mus rau ib lub teb chaws hu ua Qatar no mas, lub teb chaws no mas lawv kuj muab tau ib lub nim no nyoob hoom, muab rau ib lub nyoob hoom hu ua Boeing luxury, yog 747 luxury jet rau offer ua ib qho gift rau Donald Trump no na. Lub nyoob hoom no mas raug nqi li 400 million dollar no na. Ces qhov no yog ib qho uas Donald Trump mus rau sab East mas yog mus rau qhov ntawd thiab tsis tas no nws mus make connection uas nim no business no mas yog business rau nws tsev neeg xwb. Donald Trump mas nws yeej yog ib tug businessman ces nws mus ntsib cov neeg no mas nws mus connect nrog cov teb chaws no es kom nim no make connection los mus ua business rau nws tsev neeg xwb. Yeej tsis muaj hib phum loj dab tsi yuav mus rau cov teb chaws no no. Raws li cov neeg pej xeem huab hwm kev xav thiab cov neeg muab xov xwm kev xav thiab tej no ces yog li no. Ces dhau li ntawd mus, kuj muaj xov xwm hais tias nws cov tub cov kiv tej no mas kuj muaj cov business uas nyob ze rau tim tsev dawb thiab, ces yog lawv ua ib co business loj heev rau tid ces kom Donald Trump no yuav tsum coj cov neeg uas tuaj txawv teb chaws tuaj, cov nom cov tswv tuaj mus connect business rau lawv tsev neeg lub business ntawd xwb thiab. Ces cov neeg muab xwb xwb los mus no ces Donald Trump tsis yog los ua hauj lwm rau cov pej xeem huab hwm li koj thiab kuv los yog rau lub teb chaws Amelikas nws xwb. Lawv ntseeg lawm tias Donald Trump los ua hauj lwm no mas nim no nws tsuas yog los ua xuaj tua rau nws kom nws muaj connection nrog rau cov nom cov tswv txawv teb chaws tej no xwb es kom nws build tau cov business los rau nws tus kheej thiab nws tsev neeg xwb thiab no. Ces dhau li ntawd mus, nim no nyob li tias ntau zaus Donald Trump cov sij hawm mas nyob rau tim tsev dawb mas nim no nws nim no siv sij hawm ntau heev mus rau nws lub golf course ntawd mus ntaus golf xwb no mas txhais tau tias qhov no ces yog mus connect business nkaus nkaus xwb thiab rau nws xuaj tua. Tiam sis qhov thaum nws mus ntaus golf no xwb los cov nyiaj los them rau cov bodyguard thiab nws tej transportation, tej ub tej no, tej mus pw hotel, txhua tsav txhua yam, lub fais ub no, nqi nyoog txhua ib puas tsav yam ces yeej yog rau cov nyiaj uas tax dollar los ntawm cov pej xeem huab hwm them mus rau Donald Trump xwb. No ces muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv uas lub lwm piam no. Tas los no cov pej xeem huab hwm kuj tham thiab tsis tas no lawv cov nom tswv nyob rau nim no Congress level ntawd lawv muab cov evidence no los mus tham. Muaj ntau yam tab sis kuv tsuas muab ob peb yam no los piv txwv rau nej xwb na. Ces lawv yuav los mus foob Donald Trump thiab yuav los mus petition, ces yog tias muaj hej phum txaus lawm ces lawv yuav los impeach Donald Trump thiab no. Ces qhov no yog ib qho teeb meem uas ntxhov quav niab nyob rau teb chaws Amelikas no thiab na. Ces yog peb ua nom ua tswv, yog peb tsis ua ncaj ua ncees, peb tsis yog tias los lav xaib rau peb cov pej xeem huab hwm nrog rau peb lub teb chaws tiag tiag ces peb yuav muaj teeb meem. Peb tau zoo tab sis npam kawg peb lub teb chaws yuav muaj teeb meem ntxhov kub ntxhov ntau yam heev no na. Ces yog li tam sim no ces nim no Donald Trump nws yuav los ua no make cov business no los connect rau nws tsev neeg kom nws tau lag luam xwb ces nws ua nws qhov term no tag xwb ces yog tias nws ho rov qab los ua dua, nws hais mas nws yuav rov qab los ua third term, tab sis txawm nws tau ua thiab tsis tau ua los thaum nws dhau nws qhov term tas lawm ces teb chaws nws yuav kub ntxhov npaum li cas, txawm yog tias peb txom nyem npaum li cas, teb chaws no yuav txom nyem npaum li cas nws tsis care lawm, tsuas yog nws tau zoo lawm xwb no ces Donald Trump no mas nws yog ib tug coj tus cwj pwm zoo li no no ces thiaj ua rau cov neeg pej xeem huab hwm nyob rau teb chaws Amelikas no uas lawv paub txog nws tus keeb kwm no zoo lawv thiaj li pab thuab nws ua ntu zus txij thaum nws pib ua los txog rau lub caij nyoog no txhua txhua weekend txhua txhua lub sij hawm los lawv yeej pab thuab nws tas mus li. Txhua tsav txhua yam nws ua ces yeej tsis haum neeg lub siab ces cov pej xeem huab hwm mas yeej pab thuab nws tas mus li thiab no na. Ces ho cov nim no phab kaj mees independent nrog rau phab kaj mees nim no Democratic los kuj tawm tsam nws tas mus li xwb thiab no ces txhais tau tias tim White House ces lawv tsuas yog mus ua hauj lwm rau tim tsev dawb xwb tab sis mas lawv yog sib pab thuab tas mus li xwb ces kuj ntxhov hnyo thiab peb kuj tsis paub tias lub neej pem suab uas thaum Donald Trump nws ua nws term no tag ne nws yuav zoo li cas thiab no na. Ces yog no kuv lo lus kuv xav muab faj rau peb ib tsoom niam txiv neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus ces nej cov nim no muaj dej num zoo ua, cov ho muaj lag luam zoo ua los sawv daws yuav tau pab yav nyiaj thiab tsis paub tias tom ntej no sab lub economy no yog nws yuav txawv txav mus li cas, tej zaum peb cov pej xeem yuav txom nyem li cas los peb kuj tsis paub thiab. Qhov no mas tham faj seeb rau sawv daws xwb thiab na. Tsis tas li no, kuj muaj ib qho xov xwm kuv xav muab nim no coj los mus pauv tswv yim thiab qhia rau, tham nthuav rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws kom to taub thiab. Xws li tam sim no ces nyob li lub teb chaws Ukraine thiab Russia ces lub lim piam no kuj nim no ob tog kuj los ces lab cas kom muaj qhov ceasefire kom tsis txhob sib tua lawm los yog lo lus Nplog tias yut nying. Yeej kuj ua rau ob lub teb chaws no tuaj mus sib ntsib nyob rau tim Istanbul uas lub teb chaws Turkey. Raws li uas nim no tuam thawj tswj nyob rau lub teb chaws Ukraine lub npe hu ua Zelensky mas nws yeej cia siab tias zaum no nws yuav mus ces lab cas thiab mus sib tham tuav tes nrog rau nim no Putin uas tus tuam thawj tswj nyob rau teb chaws Russia. Tiam sis thaum mus txog na ces nim no tus tuam thawj tswj nyob rau teb chaws Russia Putin no nws tsis tuaj. Ces yog li no npam kawg Zelensky kuj tsis tau ntsib nws. Tiam sis yog li ntawd no ces Zelensky cov sawv cev rau teb chaws Ukraine thiaj mus nrog rau cov sawv cev nyob rau nim no uas tuaj tim Russia tuaj mus sib ntsib rau tim Istanbul nyob rau lub teb chaws Turkey ntawd. Lawv kuj tham ntev loo tiam sis thaum kawg los mus ces yeej vim hais tias Putin tsis tuaj thiab ces nim no kuj tham tsis tau cov lus tseem ceeb, tab sis ib qho tseem ceeb lawv tham tau ces tsuas yog lawv los mus sib pauv cov nim no POW no mas prisoner of war na, cov neeg uas nim no tua rog es koj ntes tau kuv cov thab ham, kuv ntes tau koj cov thab ham, ces lawv tau los muab cov npe neeg no uas prisoner of war los POW no coj los sib pauv xwb. No ces qhov no yog qhov lawv sib tham haum es coj cov npe thiab cov neeg no los mus sib pauv, cov thab ham no los mus sib pauv li no xwb, ces lwm yam lawv kuj tsis tau tham dab tsi tseem ceeb thiab. No ces kuj ua rau nim no uas cov lus no los kuj tham tsis tiav hlo li thiab, ces cia tom ntej thiab seb nws ho yuav mus li cas. Txawm tsis hais lub teb chaws twg, thaum zoo li no lawm ces kuj nyuaj kawg nkaus. Tiam sis qhov cov neeg yuav txom nyem thiab lub teb chaws yuav txom nyem tshaj plaws ces yog Ukraine, yeej vim hais tias Russia tuaj mus cuj tsaij lawv lub teb chaws ces Russia no yog ib lub teb chaws loj thiab lawv nim no kuj muaj kheeb riam phom zoo tshaj li nim no thiab ntau tshaj li nim no Ukraine cov thiab no ces qhov no kuj yog ib qho peb sawv daws koj kuv peb yuav txhawj xeeb txog tias lub teb chaws Ukraine no yog ib lub teb chaws me me xwb, tom ntej no lawv puas yuav sustain los yog lawv puas yuav nim no ua thun pes tsawg xyoo tom ntej no ntxiv thiab no. Rau qhov tias lawv kev tsov rog nyob rau Ukraine no twb yog nim no los vaaj li peb xyoos no lawm los tsov rog twb tsis tau tiav qees thiab cia li cas twb tsis tau haum qees thiab no ces tiam sis kuj muaj ib txhia kuj cia siab tias qhov no tej zaum yog thawj kauj ruam rau lawv los nim no sib cia li cas pauv cov prisoner no, POW los prisoners no tag thiab seb tom ntej no lawv puas muaj txoj kauj ruam yuav ua dab tsi ntxiv rau yav tom ntej thiab no. Es yog no muaj dab tsi los peb mam li soj qab mloog tau, muaj tej yam zoo los kuv mam rov qab muab los piav rau nej hais txog ntawm nim no Russia thiab teb chaws Ukraine no thiab seb lawv qhov ceasefire no ne nws ho yuav puas pes pais tau li cas rau yav tom ntej rau lub neej pem suab los mam muab tham rau nej ntxiv thiab. Ib qho kuv xav txuas ntxiv thiab, tej zaum nej sawv daws kuj nco qab txog Bill Gates. Bill Gates mas ntau xyoo dhau los lawm nws kuj yog ib tug billionaire muaj nyiaj tshaj plaws thiab. Ces tam sim yav tag los lawm mas nws kuj contribute muab nws cov nyiaj coj los mus no siv ntau tsav ntau yam tseem ceeb pub dawb rau cov neeg txom nyem thiab cov me nyuam txom nyem kom lawv muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm computer txhua tsav txhua yam. Ces thiab nws kuj nchuav nws cov nyiaj mus pab rau nim no cov teb chaws uas nim no txom txom nyem uas tej me tub me nyuam tsis muaj mov noj, nim no tsis muaj tsev kawm ntawv los yog nim no tsis muaj opportunity mus kawm zoo li luag lwm tus no ces nws kuj nchuav nyiaj ntau ntau mus pab tsis hais hauv teb chaws Amelikas no los lwm lub teb chaws. Tiam sis thaum tsam no nws laus zuj zus lawm ces nws xav tias nws txawm muaj nyiaj ntau npaum li cas los nws yuav muab nchuav los mus pab rau lub koom haum ntawd kom ua ib qho legacy hais tias thaum twg hnub twg nws lub qhov muag qi lawm ne, kom neeg yuav hais li cas txog ntawm nws thaum nws tseem ua tib neeg nyob ne, nws txoj kev pab rau lub ntiaj teb ne yog pab dab tsi rau dab tsi rau lub ntiaj teb lawm xwb, nws tsis ntshaw dab tsi lawm no ces nws kuj ua tau ib qho good example los piv txwv ib tug qauv zoo kawg nkaus rau neeg sawv daws nyob thoob ntiaj teb kom paub tau li ntawd thiab. Ces thaum kawg nws kuj los hais ib qho me ntsis hais tias nyob li Elon Musk na, tus uas tam sim no muaj nyiaj ntau tshaj plaws nyob hauv thoob plaws ntiaj teb no ces twb yog Elon Musk xwb. Tiam sis Elon Musk mas nws kuj tsis tau contribute los yog tias donate nyiaj mus pab neeg, cov neeg txom nyem los yog cov teb chaws txom nyem los yog cov me tub me nyuam uas txom txom nyem uas tej tug nim no twb tsis tau mov noj ntawd, los yog cov uas nim no me nyuam uas txom txom nyem nim no tsis muaj qhov opportunity yuav mus kawm ntawv tau rau qhov twg li. Mas tsis hais yog teb chaws no los yog lwm lub teb chaws los tib yam li ntawd. Ces nim no Elon Musk yeej tsis tau nchuav nyiaj los mus pab npaum li ntawd li. Mas niaj hnub no Elon Musk twb muaj nyiaj npaum li ntawd los nws tseem khwv lub tswv yim yuav los mus kaus neeg li peb Hmoob lo lus hais mas kaus neeg nws yim muaj los nws tseem xav yim mus kaus neeg kom nws muaj ntxiv xwb thiab. Hais txog nws lub tswv yim lag luam ntawd ces nws yeej keej kawg nkaus lawm, tab sis ua li peb txhia hais peb kev khwv los yuav muaj qhov kev pub rau lwm tus txom nyem thiab no mas luag thiaj li yuav cav yuav lub koob lub npe zoo thiab os. Ho yog muaj nyiaj npaum li Elon Musk ces es ho tsis nchuav nyiaj los pab rau neeg, es tseem los mus khwv kaus neeg cov txom nyem li nws cov dej num uas nws los ua rau nim no nrog rau Trump tam sim no li Trump muab nws appoint ua tus DOGE ntawd na, Department of Government Efficiency ntawd na, es nws tseem los muab cov nim no federal worker no mus level siab mus rau level qis no, ncaws tawm dej num tas kom lawv tsis muaj dej num ua thiab no na. Yog pes yog thib mas nws twb yuav tsum nim no nchuav nyiaj, yog tias lawv tsis muaj dej num ua mas nchuav nyiaj los mus kom neeg tau hauj lwm ua, tiam sis nws tseem los muab cov neeg no rho tawm hauj lwm tag thiab. No ces qhov no yog ib qho piv txwv tias nws yeej tsis muaj kev xav thiab tsis muaj qhov kev zoo li. Ces yog nyob li no, Bill Gates kuj tau los muab ib lo lus tias tus uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no ces nws tseem yuav cia cov me nyuam uas txom nyem tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no tuag kom tas thiab. No ces tus no ces yog Elon Musk. Ces qhov no mas tej zaum uas Bill Gates kuj yuav tsis hais hnyav npaum li cas, tab sis nws tsuas piav ib qho piv txwv no me me seb puas yuav nkag rau nim no Elon Musk lub pob ntseg xwb. Ua tej zaum mas raws kev xav ntawm kuv mas Elon Musk no nws tseem hluas heev ne, nws tseem hluas piv hnub nyoog na, ces nws tsis xom cai twg twg na, nws tsis xom cai qhov tias tsuav yog nyiaj los puv hnab ris hnab tsho qhov txhia qhov chaw npaum li cas los yeej tsis txaus nws siab no na. Ces nyob li nws tus kheej nws khiav nws lub business thiab lub Tesla thiab nws qhov AI ntawd xwb, nws twb muaj nyiaj txaus lawm na. Qhov no ua rau neeg appreciate nws tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no na. Tiam sis qhov yog damage rau nws qhov reputation los lub koob lub npe ces yog qhov nws los ua hauj lwm nrog Donald Trump ntag. Ces nws los khwv lub tswv yim no ces yog ua nws lub koob lub npe txawm, nws txawm muaj nyiaj npaum li cas los nws yeej tsis muaj lub koob lub npe zoo npaum li cas thiab no na, ib tsoom Hmoob sawv daws. Ces yog li no uas kuv lo lus faj rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws peb kev, nim no kev mloog thiab kev kawm thiab yom, ces qhov no yog ib qho kev peb los kawm li tias nyob li Bill Gates nws yog ib tug neeg muaj nyiaj yav tas los lawm kuj yog billionaire yav tas los nws yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj plaws thiab, tiam sis vim tias nws cov nyiaj nws tau no nws muab nchuav tas los mus pab rau cov teb chaws txom nyem xws li particularly cov me nyuam tshaib tshaib plab, tsis muaj kev kawm li ub li no rau txawv teb chaws nws kuj nchuav nyiaj los pab rau cov teb chaws no tag thiab. Hauv teb chaws Amelikas no los nws yeej nchuav nyiaj pab rau cov me nyuam cov pej xeem huab hwm txom nyem nyob rau teb chaws Amelikas no ntau kawg nkaus thiab. Ces tam sim no nws yeej tseem muaj nyiaj tab sis yeej tsis muaj nyiaj npaum li 10 tus tam sim no los support rau Donald Trump lawv lawm thiab no na. Tiam sis txawm li cas npam kawg nws tias nws cov nyiaj nws txawm muaj ntau npaum li cas los ua li Hmoob hais tias cov nyiaj no nws yeej ev tsis tau nrog nws mus hnub twg, nws puv 120 xyoo nws yeej ev tsis tau nrog nws mus. Yog no nws xub muab coj los mus contribute los donate cov koom haum los pab rau cov tib neeg txom nyem thiab cov me nyuam txom txom nyem thiab cov niam txiv pluag pluag tsis muaj nyiaj pab lawv cov me tub me nyuam kawm ntawv no kom lawv tau mus kawm ntawv ua tau ib yam dab tsi tseem ceeb pab rau lub ntiaj teb no xwb no ces Bill Gates cov lus thiab nws cov nyiaj ces nws los pab cov teb chaws no ces yog li no lawm xwb. Nws ho yuav txawv li Elon Musk no. Hopefully tej zaum tias tom ntej no yog Elon Musk laus lawm nws yuav thim xav thiab nws cov nyiaj ntau npaum li no los nws yuav los pab rau lub teb lub chaw, pab rau cov teb chaws txom nyem ib yam li Bill Gates thiab kev xav ntawm kuv na. Tiam sis qhov no ces yog ib qho peb kev ua li Hmoob hais tias kev ua kev kawm, yog yus pom thiab yus phaj lawm ces yus thiaj paub ces yus thiaj kawm tau ces yus thiaj li yuav npaj tau rau yus lub neej los yog yuav npaj tau rau lwm tus kom lawv kho tau lawv lub neej zoo dua yus lub no na. Ces kuv ntseeg tau tias qhov no yog ib qho hope hais tias tom ntej no Elon Musk nws yuav pauv nws lub siab lub ntsws yuav los pab ib yam li Bill Gates pab sawv daws zoo li no no. Ces kuv cov lus thiab cov xov xwm uas tham txog neej neeg no ces muab tham no rau peb sawv daws, yog tias qhov zoo los peb coj mus kawm na, qhov tsis zoo los peb muab tso tseg. Txhais tsis tau tias 100 tsav yam kuv hais no yog accurate 100%, tab sis ib txhia lus yog kuv muab cov xov xwm muaj tseeb, ib txhia kuv ntxiv cov tswv yim kev xav ntawm kuv nyob rau hauv cov lus sib tham pem no ua kom peb ras txog ntawm peb lub neej neeg peb thiaj paub hais tias yam zoo yuav los txog ne peb yuav ua li cas peb thiaj yuav txais tau, yog yam phem yuav los txog peb, peb yuav ua li cas peb thiaj yuav zam tau li no na. Zoo siab ntau nej tig los saib kuv es thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tus ce toj kom muaj zog, zog loj, tus nqi hav kom zog nchav, kom khwv me los kom tau ntau, khwv ntau los kab hav yam tau ntau na. Peb sib ntsib dua lwm lub, lwm piam, lwm lub caij nyoog na, ua tsaug ntau.